Ar zonor hañsé thiañ aibar prosnoi uçé na. Yián nize tañí hotá ere video mo hoiyé. Toi ere ar zone keéngorí mani thiañ yó háibo, keéngorí utar bira bisi, zobin bisi thiañ yó loibo. Ar manúic ín héddur góthiya, héddur hosara manúic óile ham ín nogoittó to. Héddur hosara manúic zibáye hoór, íbar dóilla zodi hosara manúic óito buli, manúic íne ham ín nogoittó. Ar zonor bira bisi félai, thiañ há félai, fuaindunore daite node. Te foila to kessú no buzí, fore húni húni ai baade video gán sai baade clear cut buzí faijjí. Eddur lamba video hín sai to mone no hoó, no sai ín. Ehón zehón héen olla specific hotá soler, baiddogoto hámaká saá foijjé, fúna foijjé. Toi ere añí yiánor mocuwara diyum de, óito ze bái óiye ARC walaye hotá hoiyé de híyan, arbishenor interview mamala hín loi fúinye de, híyanottú hotá hoiyé buli hoór. Nizor hók no bone buli hoór. Tarfore koumor nam asé de tálla nize mater buli hoór. Ei hísafe añára yó koumor nam asé de tálla añárattú mata forer diya. Toi mamalagán furafuri no zane de héndilla lager de añáttu. Iín to añárar átot sukót, iín nize baze practically amoli moidanor modé beci deri fán así. Iín mamala ziín zar hére hoggúa mani tobka asé. Class 8 or fore 9 or age uggúa bachelor ziba cóñro fuain asé, zibare JDC buli hoó re, junior high school ziba asé re. Toi híyantu uggúa asé rasta. Yar fore ze fuainnún SSC fas goijjé, matric fas gorí kolejot giyói, fuain bos zaibolla no saá, honikka cúzuk faileyó. Kiyólla hoilé, kolejot foóñsile fuaíba ze decót forer hé decót digiri ba loi faille talla beci best, beci better, oinno mikkattú bara. Tóile te hé decót honors fas gorí digiri ba loi faille, digirir fore ze aró uore ze masters goittó mone hoilé, MPhil goittó mone hoilé, apply gorí nize baze zargói de héndilla uggúa asé. Ar uggúa óilde Kurani science hoi, ziba beci bák añárar Islami, mani, ki hoó de, Kurani science nam diyé de, Kuran Córifor uore research, hádisor uore research, ziba modorasáttu fonná fori aiyér fuain ókkol. Toi ítara beci bák Modina University, baade éilla Riyadot, Saudi Arabot mazé beci bák fuain ókkol zagói, íba ar uggúa system. Toi zedún system óibo ók, ín beggúnor mul ekkán zaibar cómot de mehénnot zargín tattú gorá fore, zedún ham asé mehénnot zargín te goré de. Ze rait din 24 gónta mehénnot gorí híyanor mazé cesta goijjé, ekkán noile arekkán interview, arekkán noile arekkán, bibinno zagat, university, bibinno hokkán zagar mazé mani interview di baade te fas óile, tattú nizor first time, fas tu to nizor, first time plane bárayo nizor. Ticket híyan dahái zai loibo de. Ar zonor hañsé thiañ aibar prosnoi uçé na. Yián nize tañí hotá ere video mo hoiyé. Toi ere ar zone keéngorí mani thiañ yó háibo, keéngorí utar bira bisi, zobin bisi thiañ yó loibo. Ar manúic ín héddur góthiya, héddur hosara manúic óile ham ín nogoittó to. Héddur hosara manúic zibáye hoór, íbar dóilla zodi hosara manúic óito buli, manúic íne ham ín nogoittó. Ar zonor bira bisi félai, thiañ há félai, fuaindunore daite node, éndilla nogoittó to. Héilla dil, éndilla dil wala maincé ham ín nogoittó. Nize yó fonná foijjí, ar uggúa bái fonná forok hoi gorát de. Hé nizor bái ar de boin, hé re, hédun añár decór mazé hédun fonná fora horó asé. Fura mahás, fura mani elakar mazé, fura farar mazé tuáile uggúa fonná fora fuain no fadde re. Tóile ín beggún processing nize gorí baade, monzur óile baade, nizor ticket loi nize zai, hére dahái ticket loi aiba diya. Yar fore zin abdon asé, tuáñr loi, tuáñr loi, tar loi, talukat loi, talukat, aró manúic unor loi ehón ar dorkar nai. Toi hé mamalar mazé húda zodi dur kan zodi óiya noiya elzam lagaile, ín beci hóraf hotá, beci hóraf hotá. Te añí yó e jinis yiánor mazé ettefak gorí de. Te añárar bái zibáye kiyólla ere za zagat te beggún kabel añára, honikkottú honikka hom no. Honikka honikka buzái no fare, buzáile aró bolke iba aró buzáiye ki iba aró asmanor uore uri zagói. Te hísabe buzáibolla saidde no. Te nize hoiyé de hotá un abar repeat gorí húni baade, jinissanore wake ze manúiccúar izzotor uore hámla óiye, ze sóbigan sámme rakí hotá un hoiyé, hás gorí personally e manúiccúar akhlak, Daktor Kúbaibor akhlak, añí hotá yián hoi céc gorír, hotá beci lamba ói zaibói. Añárar er bútore ham gorédde, er bútore young nojuwan fuaindor bútore, mani, alhamdulillah, zar boicca tattú ar akhlak asé, ham gorér, dilo, koumolla dilo asé, muhábboto asé. Kintu añí e honó maincóttu Daktor Kúbaibor sombonde hóraf ekkán alfaz no húni, otóba añáre no siné, añíyo no siní. E online ot dekídde, húnidde, inlari. Hé fua daktor óiye de húda, kintu tar akhlakkán, tar hotábattarán húnile dil bóri zagói. Ei cúndor hotábattará, akhlaki andaz, hodé uggúa fua. Hé fua uore media mani engori beizzot gorá. Yián ki, yiánor lafán ki, yián kessú no buzí, ki laf óiye de jinis yián? Híyan no gorí, híyan no gorí ne bolke ítarare zodi honó jinis personal ói táke, hoó foredde óile, tarár loi contact gorí, zugazug gorí, neilla ekkán hotá añáttu mocuwara dito mone hoór, ba añáttu uggúa fua dito mone hoór, onora yiánor ekká gorí accept gorí fano só. Hotá án hoilé aró cúndor beci no óito né. Gotobar Ibrahim Dubaisi aiccé de, añí ehón suke de no dekí, ere húnni de, video dekí, húnir. Saudi Arabot hotobat boirek goijjé, Jedda bakaida boirek goijjé de re, dhoóñr program goijjé de re, Ibrahim Dubaisi ere elan goijjé de húnni. Bibinno manúic giyé, bolke tañí nizeyó giyé fán añáttu héen lager. Añí dekí fán mala hoi no fari, ene dur kéyal no gorir, óito giyé no za, kintu Jeddar mazé hísabe zaito zait fare. Toi ítarattu yá sual gorí faitto to, face to face. Etodin baade ekkán tará program goijjé ar, yían mazé ebafe ekkán taráre kélaf hotá hoó. Hás gorí Daktor Kúbaibore sámmottú aní beizzot gorá. Jinis yían beci dhoóñr ekkán nuksan óiye, añára koumot asé hozon daktor. Fura koum tíyar bútore 40 lakót tuáile hozon, 40 zon faiyum né añára? Laké zon faiyum né? Ar kéle no faiyum. Toi híndilla hodún fuaindóre beizzot gorá, yían beci ekkán koumolla beizzoti óiye. Toi mani Kúbaibolla de óiye de óiye, fura koumolla beizzoti óiye. Toi hé jinis yíanore zodi izzot yían bahal gorí di faille beci behétor óito. Yían izzot yían añárar Husen Azmi sábe hoiyé, e bafe mani íbar izzot tán íbare bahal gorí doonnan beci zoruri buli añí yíanore feeling gorir, añí yíanore mocuwara di céc gorir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.